Shalom dihita sasudena, Pangula Nihuria GMI Jemaat Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, Pasahaton Maluyate Tusudehita Naro Marminggu di Sadarion, di Minggu Naro Rab Hita Toktong, berbahasa Indonesia pukul 8, berbahasa Batak pukul 10 sada, Tuhatama Mandongani Hita. Selamat datang juga buat Ibu Bermasmur yang akan menyumbangkan kur dan menyumbangkan donasinya untuk renovasi. Tuhan memberkati kita semua. Jongjong Mahita, taendehon ma Yesus saingani. Donokdo Jahoba disude akan namonjo ibana, tongon tahe disude akan namonjo ibana di bagasan hasitongan. Mar hite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Yesus Kristus, dohot goarni tondi porbadiana tumo palangi dota noon. Sai di parsaor hon madamena tu tondi tabe. Amen. Rabhita marende Sian buku ende 152 ayat sada saat rodi tolu di ayat tolu anon adong intro. This
Rap mahita mandok tangiang panindangion. Alea manami na di Banua Ginjang. Na manopahami sian holong ni roham. Na mangaramoti hami marhite-hite holong mi. Jalana patawuhon hami di bagasan holong ni roham. Mardongan haserepon ni roha. Huparhatopot hami do. Naso huhalongi hami ho. Sian nasa roha. Tondi pikiran dohot gogonami. Jala dongani pedang huhalongi hami. Songon pakoholongi ni Kristus di hami. Namian dongolum di bagasan tondi nami. Alai hutulak hami doi marhite-hite pangalahon nami. Hutulak hami do tondim. Dang huradoti hami lomoni roham. Ipese sama nasa dosa nahula hami. Urupi mahami paturehon pangalahon nami. Jala di bagasan panugunugyo ni tondi mahami. Disude ulau nanay ulau nami. Tujolonon. Asa gabe patar di bagasan hami. Doho di bagasan saluhud halak. Hamuliaon ni panopayonmu. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hohom hita martangiang di bagasan roha. Pirma tondimuna jala marsi hohot. Unang tahuton hamu jala unang godoron. Rohamuna maradopon nasida. Ai Jehovah de batam sandiri donganmu mardalan. Dang tagamon marsombu-sombu ibana. Midaho manang tadi konon naho. Amin. Rap hita mandok tangiang ale amanami. Ale amanami na di Banua Ginjang. Sai penorbadia magoarmu. Sai Roma harajaonmu. Sai saut malomoni roham di Banua Tongaon. Songon na di Banua Ginjang. Lehon matuhami sadarion hangeluan siapari. Sesama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua mahami sian pangago. Ai hodo nampuna harajaon. Dod hagogon. Dod hasangapon. Rodi saliling-liling na. Amin. Tajahama responsoriata manjaha marsi alus-alusan. Sian pasalmen 32 ayat sada 110 sada. Martuama manang ise naung sisean pang hundu jongjong mahita. Martuama manang ise naung sinesaan pangalau sina naung hinukupan dosana. Martua majolma yaso dijujur Jehovah tu ibana hajahaton. Jaladang marpangalesen tondina di bagasan. Ai saleleng huhasipon dosaku. Reung do holi-holiku dibaen anggukku ganupari. Aisa didondoni tangamu doau arian dot borngin. Jadi marsi do budarhu songon dihamamasa nilogun yari. Jadi hupabotohon matuho dosaku jaladang hukupi salaku. Nikudo topotaku ma aka pangalau siku tu Jehovah. Jadi marpamuati doroham di utang ni dosaki. Alani martangiang matuho sudenalidang maroha ditiki parsaulian. Tongondo nang perota hok aka aik magodang. Dan tagamon sape yang tu ibana. Hodo pangondiaku, say jagaonmu doau sian parmaraan. Say haliang kononmu do tuau olop-olop ni haluaon. Uparohai jahu podai peho taringot udalan sidalananmu. Kuiring-iring peho dohot pamereng di mataku. Unang tung songon hodahamu, manang songon halode na somarroha. Dang olo dumono tuhol, da pinatunduk ni kokang. Tungnalan do parniaha pani parjahat, alai manangise na marhaposan tu Jehovah, alia konon na tu asini roha. Rap hitamandok, marlas ni roha mahamu mida Jehovah, jala marolok-olok mahamu, ale aka partigor.
Jalama rende masudehamu aka parsihohon marroha. Gloria Patri ta endehon mas sangat madi ama. Tindakon hapor siota rak mandok mahita. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na suatu dosan, na tupompa langit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai. Imana tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean sionton di porbadia, andorang sohabubuan. Ido tuhata na tumau na bernit, di panguhuman di silatus, namate tarpajal do ibana di haupinor silang, jala ditanom, dungi mulak mangulu di ari patuluhon, nama naik tu surgo, lahundul di siamu di debata Jehovah, amanai pargogo naso tu dosani, di sima ibana pamilak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot namate, au porsea di tondi porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria atau panihala Kristen akan nabadia, doho desa sandi dosa, doho dihatai namandok, mulak mangulu dosogot daging nihalak naumat, doho dihangluan nasura sudah. Amin. Undul mahita. Tabegema sadakor sian ina PWMI, Harap akan
kali 5 patujoloni jamita na dibuat sian 2 Korin 5 ayat 10 onom saat 20 sada. Alani dang hutan dahami be manang ise mangihuton pardagingon. Jalanang pe hutan dahami na jolo Kristus mangihuton pardagingon na dang be hutan dahami anggon nuaing. Asa molo di bagasan Kristus halak na tinopa na imbaru mai. Nunga salpu pangalaho na robi gabero na imbaru. Sudenai sian debatado. Ai ibanado padengganhon hita tu dirina marhite Kristus jala dilehon do tuhami tohonan pardengganan nai. Ai di bagasan Kristus do debata gabe di padenggan do portibion tu dirina ai dang di jujur tu nasida dosa nasida jala di pajongjong do di tonga-tonga nami hata pardengganan ni onpe partonaan ni Kristus do hami ai nama ngopoi do debata marhite sian hami. Singkat ni Kristus do hami mangelek-elek. Sai olo mahamu padengganon tu debata. Ai ondo di patupa debata humokop hita. Gabe dosa ibana naso tumanda dosa. Asa gabe hati gorani debata hita di bagasan ibana. Amin. Martua mahaka akana umbege hatani debata jalanau peopsa. Tapa sahatma peleata tu debata. Onpe ale debata nami, mandok mauliate mahami tuho dohot mamuji-muji goarmu namar muliai. Ai ise sian au pola, jala ise pola ia bangsoki. Tung pola tu gogo nami maringgas margugu songonon. Ai marharoroon sian hodo saluhut nai, jala sian tangan midoi nahu halion hami tuho. Marende hita, sian buku ende 186 ayat sada rodi tolu. Roh
sada bau lagi. Idong mambahen torang rohaki nang nuai petuhan pasu-pasumi natau pasona kon ngoluki. Amin. Taendehon sai pasu-pasu oh Tuhan. Sai pasu-pasu oh Tuhan, napilehon tujolong, asa dibagi uriang, lau pasangapun otok-tok. Amin. Tabegema tikting ni huriata. Shalom, horas madihita saluhutna. Tikting manang buah-buah dihita di bagasan sadarion, naung masa dohot nanaing masa di minggu naro, ima di minggu tanggal 27 Maret 2022, persembahan diberikan oleh jemaat di tempat duduk masing-masing, toktong mai taingot tuaka arina mangihut. Ibadah sekolah minggu dan remaja 4 kelas diadakan secara offline di PKMI 1 Medan, masuk pukul 2 WIB dan mengikuti protokol kesehatan. Pada hari ini kita kedatangan tamu dari Persekutuan Doa Ibu Bermazmur di Kebaktian Gelombang 2 sekarang. Selamat datang dan selamat beribadah di Gereja Metodis Indonesia, para ibu kami yang kami cintai, Jemaat Kasih Karunia. Gereja mengucapkan terima kasih atas pujian KOR dan donasi yang sudah diberikan untuk pekerjaan renovasi gereja. Tuhan Yesus memberkati kehidupan ibu-ibu sekalian. Sektor Padang Bulan 2 mengadakan acara penghiburan di rumah keluarga Walman Manurung, Yuni Kristinawati Boru Purba di Jalan Karya Jaya, Perumahan Karya Jaya Indah, Blok A nomor 36 Medan, dimulai pada pukul 17 WIB. Kamis 31 Maret 2022, ujian untuk peserta angkat C di tanggal 3 April 2022 diadakan di gereja masuk pukul 14 WIB. Pertangyangan PWMI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Pertangyangan P2MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Jumat 1 April 2022, sermon LSCLS Majelis di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. Hari Sabtu tanggal 2 April 2022, pertangyangan P3MI di Patupa di gereja masuk pukul 10 WIB. 10 WIB. Akar ruas nihuria nama ulang tahun perkawinan siat tanggal 27 Maret sahatu tanggal 2 April 2022 adong tolu keluarga. Jala akar ruas nihuria nama ulang tahun Ari Hatu Tubuh siat tanggal 27 Maret 1 tanggal 2 April 2022 adong 10 pitu halak.
Hatani tu hatta songon silua tunasida akan marulang tahun imasian 5 Musa 20 walu ayat walu di dok songonon. Dokonon ni Jehovah ma pasu-pasu mandongani ho di bagasan akasopom dohot di saluhut na jinama ni tanganmu. Jala pasu-pasuon na doho di tano na nilehon ni Jehovah di Batam diho. Keluarga besar Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan, pasahaton selamat ulang tahun, gajang mau murmuna, hipas jalagok las ni roha mahamu toktong, Tuhata Yesus Kristus ma mamasu-masu hamu. Tikting nong marbagas. Nunga majalo pasu-pasu parbagason ima Butros Gali Hutajulu, anaknya Mata Siswanto Hutajulu, Inata Meidawati Sihombing, ruas ni Gemi Kasih Karunia, sian sektor Medan Baru 2. Tubuh sian keluarga selamat Hutajulu Nahinan, Katerina Boru Tambunan, dohot orwana Ingrid Sere Margareta Hutauruk, Boru Mata Insinyur RBT Hutauruk Nahinan, tubuh ni Inata AR Boru Situmorang SE Nahinan, ruas ni HKBP Teladan, Resort Medan Baru Sada Teladan, di hari Jumat tanggal 25 Maret 2022 pukul 10 WIB di GKPI Medan Kota, Jalan Sriwijaya nomor Sia Medan, alai yang guna makobasi sian garijat taudo. Barita Arsakni Roha, nungga marujungolu Opu Erisi Purba Doli, imasimatuan Yamata Walman Manurung, Natorasni Inata Yuni Kristinawati Boru Purba, sian sektor Padang Bulan 2, tutup usia 77 tahun. Moding di hari Minggu tanggal 10 Maret 2022 di Desa Bandar, Kecamatan Silau Kahean. Jalanunga dibuat tudian di hari Rabu tanggal 10 Maret 2022 di Desa Bandar, Kecamatan Silau Kahean. Tatangyakon ma keluarga na tidak dikon nyamat tahun, asa tumibu tarapul rohana sida. Undangan konferensi resort. Pimpinan Distrik 2 Wilayah 1 mengundang Bapak Ibu, para pendeta, guru Injil yang berafiliasi aktif dan pensiun di Gemi Kasih Karunia, beserta majelis gereja, komisi panitia dan seksi, dan utusan atau cadangan ke konferensi tahunan sesuai dengan disiplin Gemi tahun 2017 pasal 80 halaman 85 untuk menghadiri konferensi resort putaran kedua, yaitu tentang evaluasi program kerja yang akan dilaksanakan mulai bulan Agustus yang lalu tahun 2021 sampai dengan Juli 2022 yang akan datang, yang diadakan pada hari Senin tanggal 4 April 2022 waktu pukul 17.30 WIB sampai selesai, tempat Gemi Kasih Karunia Jalan Hang Tua nomor 2 Medan. Atas kehadiran Bapak Ibu kami ucapkan terima kasih. Tertanda DS 2 Pendeta Benget Rumah Horbo MTH. Warta renovasi. Progres pembangunan berjalan lancar dan direncanakan pada hari Senin tanggal 28 Maret 2022 besok akan menaikkan kuda-kuda. Oleh sebab itu diharapkan kepada semua panitia dan para LS-CLS ataupun jemaat dapat mengikuti acara doa bersama pada hari Senin pada besok hari 28 Maret 2022 dimulai pukul 9 WIB bertempat di gereja. Sesuai dengan usulan penambahan susunan panitia renovasi yang telah diterima dalam rapat majelis tanggal 23 Maret 2022, maka disampaikan penambahan personil panitia sebagai berikut. Seksi dana ada 2 orang, Benget Simarmata dari sektor Medan Baru 2, Henry Napitupulu dari sektor Sidorame, dan semua para komisaris sektor. Seksi pengawasan Indra Napitupulu dan RP Simangunsong. Diamua manami do inanami, perludo jahon nami bohado kondisi nidana renovasi tadi tikion.
Saldo keuangan sahatu tanggal 10 Maret 2022 adong 192.784.002 rupiah. Penerimaan mulai tanggal 21-26 Maret 2022 adong 52.410.000. Pengeluaran tanggal 21-26 Maret 2022 pelunasan untuk 26 unit UPPC hargana Rp1.150.000. Gaji konsultan Rp5.000.000. Jadi saldo keuangan ta saat tunatuari tanggal 26 Maret 2022 adong 200.024.002 rupiah. Rincian nih penerimaan adong do idota di halaman terakhir nih buletinon. Nomor ragam pada hari Minggu 3 April 2022 diadakan penerimaan jemaat penuh angkat sidi dari kelas katekisasi sidi untuk 2 orang anak jemaat dari luar kota sesuai dengan permintaan orang tuanya. Pelaksananya diadakan pada kebaktian gelombang 2. Kemudian anak kelas katekisasi sidi yang 10 orang lagi akan dijadwalkan kemudian setelah Paskah. Kami kasih karunia mengucapkan terima kasih atas sumbangan dari keluarga Insinyur Sil Huta Barat LS Insinyur Mel Pasitorus yang telah diterima gereja berupa 2 kipas dinding merek Turbo dan 1 kipas standing merek Maspion. Tuhan Yesus memberkati. Kami kasih karunia juga mengucapkan terima kasih kepada panitia renovasi gereja yang telah menyumbangkan 100 unit kursi plastik berwarna biru. Pada hari Sabtu 16 April 2022, panitia Paskah akan mengadakan donor darah. Bagi jemaat yang ingin mendonorkan darah, dapat mendaftar kepada seksi sosial panitia Paskah Ibu Asina Marbun dengan nomor telepon yang sudah ada atau ke sekretaris gereja. Diimbau kepada seluruh jemaat kami kasih karunia supaya memarkir mobil dan sepeda motor di halaman PKMI 1 sesuai dengan yang sudah kita lakukan di setiap minggu. Bagi Bapak Ibu saudara-saudari yang beribadah di rumah masing-masing dapat memberikan persembahan atau persepuluhannya lewat rekening gereja yang sudah tertera di buletin kita. Tomonima tikting namasa di Huriatta di Bagasan Mingguan. Adorakso martangiak kita marede hita siabuk wedeta nomor 174 ayat 1 ayat 3. Di
tapauduk marohata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata Jehovah amanami pargogo na suhatu dosan. Utadahami ho Tuhan marhiti Yesus Kristus Tuhan nami si hokop kami. Mauliate madiho ale Tuhan di manuguton. Dinadiliako di hami tiki pajupang hami sama hami. Jala pajupang hami dohoto ali Tuhan di bagasan haporsyaon nami. Ima mamuji dohot pasangapon ho marhite parminggon nami. Dohot martangiang tuho ali Tuhan di sude gulmit ning ulu nami. Ale Tuhan di bata Jehovah manami. Tung ala asini rohamdo ubain hami boy saunari. Ro tuingananon lau mamuji dohot pasangapon ho alani ale Tuhan lean madihami hahipason manipat sa minggu tunaneng ro asaboy hami muse pajupang di hari minggu naneng ro di tanggal 3 April 2022 mamuji pasangapon ho marhite-hite akka eddenami jala umbege hatam na badiyai ale Tuhan de bata mauliate madiho dilako hahipason di aka ama ina nami nong lansia na boy do pinasida rosa onari tu bagas parna pirbidiamon ima dinalao mamuji huali Tuhan rap dohot tami rap dohot sudi akan aposom lean mahahipason di ama nami do ina nami tu akatikinan neng ro pada waka parsahiton pada waka holsoni roha leam mana sida haporsyaon na togu asanggiat toktong na sida rotu jolom mangido pangurupion disude akka gulmi ningulu na sida nanaing dalanan na dopeli Tuhan mauliate madiholi Tuhan diliako hahipaso disude akka na posom na mangula di tonga-tonga ni huria namion gemi kasih karunia ima amang japorman saragi sebagai pimpinan jemaat amanami padita Kriston siahaan, inanami padita boru marpaung dan inanami padita boru huta barat, ima sebagai asisten ni amanami pimpinan jemaat. Lea madina sida ale Tuhan hahipason gajang niumur, lea dina sida akasilas ni roha, marhite akka persikolan ni anakon na boy sukses, asanggiat ale Tuhan. Lamboy hami ditogu-togu akan aposomon di garejaon. Jala hami pesude ruas ali Tuhan. Toktong mahami togu-togu. Lean akan narikoti di hami. Macegodang do ali Tuhan holsoni rohanami songon natoras. Alay pos do rohanami. Di bereng jala di tatap podo isian habang sami ali Tuhan. Gabi boy hami toktong marlas ni roha ganupari di bagasan ngulu nami. Tuhan di bata Jehovah manami akayanakon nami na marsikola. Tuho mau pasat tami asa toktong ajar-ajari na sida. Asa boy na sida gabi jolma na hasea di jolo nami terlumowi ale Tuhan di jolom. Gabi jolma na olo mamuji-muji ho ale Tuhan jala na mabiar midaho. Akaya nakon nami noktamat sian sikolana na sukarejo do peli Tuhan lian parkarejuan di na sida. Patudu ale Tuhan parkarejuan songon persikolan naung sinekolahon na sida. Akaya nakon nami nasa dapok rokap do peli Tuhan. Pos do rohanami leanom rokap tu nasida. Songot jajim di hatamu nabadiaya le Tuhan. Akaya nakon nami naung marumah tangga. Ngadiliak ko di nasida rokap ni todi. Alay dang diliak ko do pihak kapoparan ali Tuhan. Ipe hupas hatami tuho. Ay ho do pargugo na suhatu dosan. Naboy do leanom misaluhut na narikoti. Disudeya nakon nami. Asal mana sida ali Tuhan ro marhapurusat tuho. Ajari na sida mangido tuho ali Tuhan akan narikot di nasida. Jala pasu-pasu na sida akan markarejo. Asa toktong boy ali Tuhan diulahon na sida hombar tulomo ni roham. Tuhan de bata Jehovah manami. Mauliate do di pasahat tami tuho di bagasat tikyon. Dinaro ali Tuhan dongan nami sa haporsyaon rap marminggu dohot tami. Ima ibu-ibu bermasmur. Tuhan de bata Jehovah manami laptabay maakahahipason gadyang niumur tu akka inanamion asam lamboy na sida mamuji dohot pasangapon ho marhite punguan na sida ibu bermasmur ya Tuhan
Homa ale Tuhan na mga lias sudi akan narikoti. Akaya nakon na sida lean kesuksesan ale Tuhan dohot hahipason. Jala toktong manasida ale Tuhan marha porsyaon na mangulu tuho. Tuhan de bata Jehovah manami di dana naong di lehon nasida lao tu dana renovasi nami ale Tuhan mau liate madiho ale Tuhan di sesoy hodo rohani akay na namion. Lao mga liat dana tu dana renovasi ni gereja Metodis Indonesia kasih karuniaon. Lap tabay madinasida akka pacarian na dinggan. Tabay japalan nalo maki dinasida le Tuhan. Asal lamboy muse mangalean akan narikoti tu gereja. Tuhan de bata Jehovah manami. Tokin nai begion nami mahatam na badiai. Imana pinasahat ni naposom amang pandita saragi. Tuho mau pasat namin na posomon asa jongjongi iba na ali Tuhan. Ay hodo na makatay marhite na posomon. Liam mahahipason, liam mabisuk na siya ko'y makatahon hatami. Asa suday ruasmon na ubigesa, buyat tusan nami hatami. Jala hula kami di bagasan ngulo nami siya pari. Di bata Jehovah manami toktong dohami mangido tuho. Jala madok mauliate. Dinal naong lam aman negara namin siyan COVID-10 siya virus Omicron. Toktong doy ali Tuhan ala diperbisuki ho akka pamareta nami. Mulai siyan Presiden Joko Widodo sahat tu jajaran na sahat tu pemerintahan na paling rendah. Toktong manasida perbisuhi ali Tuhan asal leboy mangalian kemakmuran tu negara namin tu rakyat Indonesia. Homa ali Tuhan mabuka rohadok pikiran nasida buah asa sonang suharibu-ribu sude rakyat Indonesia ali Tuhan. Jala padao siak kami akarai Indonesia ungut-ungut dawat akahatsi ni roha. Alay toktong mahami mangido tuho martangiak tuho asaho mangalean akka sude habisuhon tuaka pamareta nami. Ali Tuhan debata Jehovah manami nunga di pasu-pasuho Imaya nakomu butros gali huta julu mardonga saripe dohot Ingrid sere boru huta uruk. Mau liate madihwali Tuhan di pasada hodo anak komon. Leam mana sida damem nasumurungi. Leam mana sida hai pason. Leam mana sida ale Tuhan sada rumah tangga sitiruon. Di tonga-tonga ni keluarga nasida. Di tonga-tonga ni masyarakat sekeliling nasida. Nang di jolom ali Tuhan. Tabayak ka narikoti di nasida. Asalam di boto nasida madok mau liate tuho. Ali Tuhan di bata. Di bata Jehovah manami. Godang dope si pangidon nami tuho. Renovasi gereja nami na merdalan saunari. Marsugot ali Tuhan rencana ni panitia panaikon kuda-kuda. Asang giap boya ali Tuhan hupakke hami gerejaon. Sesuai rencana ni panitia tu bulan Juni 2022. Alay sudenay hupasat kami tuho. Ay hodo alay Tuhan na mangalian narikoti di hami. Buka roh ada pikiran ni ruasmon. Asa roh hami alay Tuhan lau mangalian dana mangurupi panitia renovasi. Lean kesabaran tu panitia renovasi hasadaon ni roha dinasida. Asa toktong alay Tuhan marsada ni roha. Mamikiri asa buhay hatop. Sidung gereja namion. Songoninang kontraktor. Songoninang akatukang nama makarejoi. Pada wakaparmaran. Lean hasadaw ni roha toktong dinasida. Asa toktong buhay nasida. Mangula silon nasida di renovasi namion. Di bagasan hahipason dohot uduk ni roha. Di bata Jehovah manami. Panitia Paskah upasat kami tuho. Asa toktong leanom mudi nasida hasadaon ni roha tokin nae ali Tuhan hami merayahon Paskah di tonga-tonga ni gereja mon. Manangah hape ali Tuhan na pinikiran ni roha nasida tuho mahupasat kami asaho mangalean bisuk tu nasida asaho ali Tuhan mangalean silas ni roha tu nasida mangulai saluhutna asa boy hami marlas ni roha dinalao memperingati hari kematian ni anakmu Yesus Kristus satu hari bababangkit nali Tuhan.
Mauliate ma dihuali Tuhan di bata. Koma toktong na mangalian aka hahipasod di hami. Jala dumulak siya nonanon, siya ningananon, siya garejon, toktong mahami, iring-iring jala tugu-tugu, asa toktong hami di bagasan hahipason sahat tu bagas nami bi. Nangakan na posom na hutinggal ko kami di ngananon, koma toktong mga ramoti ali Tuhan. On matangiang pangiduan nami tuho, nunga macegudang pangiduan nami ali Tuhan, pos dorohan nami alusan mui marhiti asido tolong ni roham. Alay jumulo sesa dosa nangin na nagudangi, unang taramban aka pangiduan nami tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami, jala uloy mapangiduan nami yon. Amen. Marende hita nomor 133 ayat 1 sak 2 sebelum jamitan non kor ibu bermasuk. Sonang di lambung Yesus, sonang narotusi, unang behomabia, lamang dapotoni.
Abasada hatta martaniat kita. Puji-pujian dohot mauliate di sebuah rohanami Tuhan oleh Tuhan. Jala asi dohot holong ni roham atau to menuju hami. Bui hami marhai pason medalanya ketiki dan ilehum. Mauliate di hon di batang. Puji-pujian dohot hasanapun ma iwan oleh Tuhan ikion di ngaroh kami marsau dohot ko samian ma tondimi di tonga-tonga ni pungwan nami jala tondimi ma namar harajaun di hadiriun nanti asal mahidei oleh Tuhan tama kami ia lupang terlumudi dinalau tumangion hatamihan turdimi male debata nama norangi roha nang pikiran asamian hatami di ngulu nami pakion nami di dalam memuji dohot pasangapun kuarno atau male debata pakulingi mahami marhite hatang doho todim ainung ngaradi hami manang husa dalam aku sope inalau pasahatun perbeliai jalan perkubui jalur matang yang kami bagasan buarnya anakmu Tuhan Yesus. Amin. Kalau bagi tasaluna oras mauliate di batang dalam mauliate diamu akan nanami ibu-ibu bermazmur yang sudah datang menyampaikan lagu pujian dan persembahan untuk Tuhan melalui pembangunan gereja kita. Kiranya Tuhan memberkati. Hata di debata, agabi tupuk jamita di minggutta sadarion, iman atas surut sian buku nagadia, atas surut sian buku nagadia, sian buku di Lukas bidu 15 ayat sada saha rudi ayat 22 songon marilok pujahan di bagas warni Tuhatta Yesus Kristus jalaninna mamuse adong dua anak ni nasahalak gabe didok siang dia nimang madok amanah aman lehon tuang sinamot manang sedia tohapi dala disagihon ma tunasida panamotani dan pola tiga dan nari di papungu siang dia nima saluhutna dungilahu ma tuluat na daw disima di paswasehon sinamotna paului hisapna dung dipasuda saluhutnai masa mahaleon potir dinasaluat i jadi dohot ma ibana mamukkarabar jadi lau ma ibana mahiyaddu tusada halak pangisi niluati gabe disuruh maibana tuladangna marmahan akka babina bisa kapi rohana do manggohi butuhana lakati idahan ni babi alaidang adong namang alehos satu ibana dungi dipasuang marohana tu bagasan nin nama
torop ni halak digaji damang, akan nalubian diidahan, ang guaw mate ma aturaparon di son. Hehe na maaw laho madapot terdamang, donok kumatu ibana, ale amang, namardu sa doaw tu banua gijang nang dopakho. Dang tamabe aw goaron anakmu, bahen maaw songon anak gajiam musada. Jadi hehe ma ibana manopot amana, alay daudo pe ibana, nunga ditatap amana ibana. Jadi asima rohani i mernida ibana, hatop ma ditom, dihaul, jala di umma. Gabeninna anakima madok imana, amang namardo sa doaw tu banua gijang nang dopakho, dang tamabe au guaron anakmu. Alay ninna amanaima madok naposona, haru buwak kamu ma ulos na dumenggan, salinihamu ma ibana, titin malehon hamu tu tangan na, dohot sipatu tupatna. Jala buak kamu ma anak ni lobu na pinamokmoki, potong hamu may naing mangan hita marlas ni roha. Ay naung mate do anak pun gabi mangulu, naung magoy mana gabi jupang muse, jadi mamuka marlas ni roha ma nasida. Alay di ladang do anggo anak nasiahan, jadi dinaro ibana dumonok tu bagasi, dibege ma edde dohot parhinaloan, gabe di joma sahalak na poso, di pamanat ma manang didia na masay. Jalanin na ima madok ibana, nungaro ang gim, jadi dipotong amang mudo anak ni lobu na pinamokmoki, ala hipas ibana mulak. Alay pangarimason ma ibana, dang olobongot tu jabu, gaberuar ma amana, mangapui ibana. Alay ninda ma mangalusi amanai, naisay leleng hupaulo-uloy ho, dangdung hulaw si patikmo, dakyahu dilehon ho habing sada tuaw, asa marlas ni roha aw dohot akkadong akki, ape di si ro anak mi, na mamudut sinamot mi, rab dohot buru-buru na jahat, gabe disiat hodo di ibana anak ni lobu na pinamokmoki. Alay di dokma tu ibana, anaha totong doho rap dohot au, jala di hodo sesude na diawi. Alay patut do pamasaon las ni roha dohot pariayon, ay naung mate do ang gimon, gabi mangulu, jala naung mago do ibana gabe jupang, ido sahatna. Dia muama nami na namin na hinahulungan, nagabe tema diturpuk jamita di mingguta sa darion, ima debata parholong roha. Jadi dinaro akka halak parise, dohot akka si boto surat, manukut tu Tuhan Yesus, buasa ma rap mangan ho dohot akka pardusa. Laus imadalan na di dok Tuhan Yesus sada parupamaan mengalusi
nasida. Dia mua manami nanamin nahin nahulongan di biddu 15 on ditarengoti Tuhan Yesus ma adong tolu taringot upama nahamaguan na perjulu may ima biru-biru namago dungi na paduahon hepeng manang hupang namago sarupa don lapatan na alay di upama na patuluhonon di dokma sada anak namago adong do bedana dia mua manami na namin nahin nahulongan mulun upama da dua na perjolo nak kaning mago sian mula na sahali nga magoy jadi kesiluluon alay upama na patuluhonon nayagoy mana do dirina ala ni ikko ni mana doro manolsoli rohana paubahon rohana rong se manopot debata dia mua manami nahinahulungan upama na dinok ni Tuhan Yesus taringot tu sada anak namagon buido jahota jalabude berangota adong tulu tokoh utama di sini na perjulu ima na nidok na nakaning anak siahaan ledang siahada mari berdoi kan molo didok Tuhan Yesus nakaning anak siahaan tudosan ni halak parise dohut akasiboto surat may dungi napaduahon anak siap pudan dipatudo sumay wakka halak si jalubeo do akka perempuan parjahat do akka pardusa na asing baru na patuluhon ima sada ama na nidok nanak kaning tudusan ni debatamay dia mua manami na namin na hinahulungan nunga tapay hutiho nakaning padjahayon dihata ni debata jalanunga tabigi narasi manang cerita mengenai na dua ya nakon ni sada ama Roma anak siya pudani anak siyang giani madapoton na torasna mangido perbagianan mangido warisat tu na torasna sebenarnya dang masa manginangkan mau mangulu do penatorasna di pangido perbagianan madang warisan anggo songoni labatan na mangido na satu mate do na torasna kan idon way bamangulu do peang ay terjadi salho perbagianan mulu dihalak bata pe kan dong mate pe baru dipangido perbagianan molo pe dibagi na torasna bagian niya kaya nakon na om maniho alay dung mate pe hamida baru bagiamu ido somal na alay di son Roma na siyang dianon Roma na siya pudanon mangidon bapa among lehom ma napahatut perbagian aku pola disukun na toras na tu dia bayinom muya na hanin na pola sukukan ileho na mana do perbagianan na
Jala somal do dihalak jauh di molo bangaleo perbagianan tu siang dian manang tu siap pudan sapar tolu sian artani natorasna. Jadi nadi bana itu dia 2/3 mai perbagianan ni anak siahan. Ima tradisi, ima hasomalan dihalak jauh. Jaladung di jaloi mana perbagianan nai abang inang itur digadisi mak biasa na mol halak manggadis gadis naik katop kan berarti karena harga murah mai kan dituruni harga yang orang dia mungkin boy hatok laku kan gadis mak asa tor jadi hemeng tokodok terlaku dok nggak dituruni harga. Jaladung dapat sudah dihepekon lau mai mana maredang-edang pasudahus saluhut akka arta na pinasahani na toras na tu imana. Alay dia mua manami na namin na hinahulungan. Tungon na ni de matang. Di Amsal 10 ayat 10 jalan Tuhan berbeda dengan jalan manusia. Dan di sakam rohana ikut terjadi hal yang putar dihutai. Dung lawi mana dau, dan adong menaitan dari mana isi. Alai terjadi mahal yang putar dihutai. Gabi doh mai mana mangai. Dangarong beharta, dangarong behebeng, itu dia lau. Ay soiboto manggunahon aha nanilihon ni naturasna. Jala dinamasai haliu poter dihutai, gabilau may mana madapoton sada namora dihutai mangido. Asa dileo parkarejuan. Amang ahama parkarejuan na dileo ti mana? Marmaha babi. Ay sebenarnya mulu dia Yahudi termasuk mon peliharaan yang haram. Taksyalangon. Alay mulu binereng. Ya ada Tuhan Yesus menurusi bolis masuk tuh ke babi kan meribu babi. Ibu kupikir ya manginang mulu pedi pelihara nasi de babi tang nasi de malau mangalangon alai nalau gadison. Alana haram lu dihala jauh di mangalang babi. Alai bahasa mereka peliharaun kan di dunia ini. Itu akka dongat kan. Alanita buna do benay harap pon. Yang itu? Alam mulu hal Yahudi memang haram, bukan haram. Tidak boleh dimakan. Alam buah sama. Karena termasuklah pekerjaan ini pekerjaan yang hina. Ibaratkanlah dia orang yang hina juga. Orang berdosa. Pardosa na godang. Nunga ditutto di mana lomona, nunga ditadikko di mana amana. Holan alain nalau maredang-hedang. Dirippu do perhunikan, HP pergadungan. Dirippu do persaulian, HP hamaguan. Narohana ya mulung ngadiau bisude. Perbagian aki, mamura mau, sonang mau, ino di persita rohana. Tapi ternyata balik dusia ni, gabe hasusado naro. Dang dibutai mana ikon nama asa. Halio ponter dihutai, tabba mahasusan. Juk doa manginang kita julma manusia. Berpikir songon pikiran anak siap pudanon, anak siang gianon.
narohatta mulunung daw hita siya tuani. Tahujuk mangalului pepaganan nalomak, mamora hita, gabe, marsonang rohatta. Ternyata, mulu pigudang sinamot, dan gabe jaminan, mardami sonang di permulun. Tahu dia mangina? Tidak jadi jaminan orang bisa membeli damai sejahtera dengan harta yang banyak. Lebih wui lau merdalan itu selu pertibion. Ala ni godang ni sinamot, tapi belum tentu itu memberikan damai sejahtera dan kesenangan hidup. Ala mungkin molo kesenangan sementara, bisalah untuk menyenangkan mata, menyenangkan pikiran, atau menyenangkan hati sesaat, ya boleh sajalah. Alaikan dakola satok di perdalanan ngulutta. Salpui kembali ke laptop. Kembali ke alam nyata. Tersongon na mga lang narkubay kan. Tiki dalang mana sonang alay dong sadar. Mangay. Mula mamus itu persoalan hidup. Jadi dia mua manamin na hinahulungan. Imana niro nanak kaning anak siya pudanon, anak siyang gianon, na manutun lomona, manadikon na torasna, ala ni sihol ni rohana na yung marsonang-sonang. Tapi ternyata, songon na niro nakkaningani, hamaguad do na ro. Yang songon upama na dua nakkaning, dilului, parmahani, biru-biru na magoy. Dahon kan? Permulaan na do. Ala na mo lululuyan nong, gabi gitsang rohana. Gabi takang rohana. Permula ni mana do di paima? Ala memang di paima na toras na do, di paima mana do, mungkin. Lo dogo sigano potari, mamering tudalan, ay tiga do mula yan ako kuna rohana. Ala ni holong na, ala idang ulay mana mga luluy. Akhirnya adong di mana hamubaun ni roha. Dalam marjaji may mana di bagasar rohana ala di botoy mana jalay taday mana do isi among na parholong roha para si roha. Ala songon na ni atani di batang. Kalau tabereng yan buku ni si Jesaya biddu 50 ayat 6 di sini dok. Luhut dohita lilu songon biru-biru ganu marsitodong dalam nabi. Alai hajahaton hita sude yana hujjahu batu ibana. Iman Tuhan Yesus. Jadi dia mua manami nanami na hinaulungan. Ternyata mulu dauhi ta siat Tuhani. Mulu holang rohatta siat Tuhani. Gabe maragam ma hasusaan parukilon nang pangujunan narotu hita. Balik sian akanata parsita. Walaupun di awal mungkin kita memperoleh kesenangan hati, kesenangan pikiran. Tapi setelah dijalani kemudian baru kita sadari bahwa ternyata kita membutuhkan Tuhan. Kok do namar Tuhan? Karena gudang do sungguh manginangkan lo say itu gihon ni pasahat akka hatani debata dang lo akka jol mamadok ngama hay dua mai dak tiki na dobe inna alai dung Roma pangujunan masa mana masa Roma parsahiton gawi manarita ma ai di dia ho Tuhan wasa dau hosia nao inna abe dak kya dau tua sakita kan hita do na dau sian debata ai do di do
Panurirang Yesaya kan, di Yesaya 50 saya tului. Dang nahurang tinggil perbinegyan ni debata. Alay napahulakon ho siya debatam. Akadusa pangalaw si umido. Jadi dia mu namin na inaulong dung di sol-soli mana dirina diala di tadai mana situasi na masa tu mana mate na mau mulu saya tong di sol na rohana akhirna tubuh masa dateka di mana mulak na maut tuje bunia mukku mulu pelang dijak kodang di jalo au dohonok kumai tu mana nunga mardosa au maradopot surgo doh maradopok ko among. Ay mau gabe sada anak gajiammu manang hatubammu i pengarga di rohana. Ada keputusan Bapak Saudara untuk mengambil perubahan, untuk membuat perubahan hidup. Ditadik ko ni mana? Tangolo bagaimana saya terus bergelimang dosa. Kali mengambil keputusan tinggalkan dosa. Tinggalkan. Nang betongkan gudang lu halak. Saya akan meninggalkan hidup yang jauh dari Tuhan. Saya akan mengambil keputusan mengikut Tuhan. Dung di yutur di bata. Dung sonang mulak muse itu ulang na semula. Tak songoniat tong. Sehali mengambil keputusan berlaku untuk selamanya. Udang lu songoni nang dia kamat tak ka parisap kan. Tetapi maredi mau marisap pindah. Buru maredi tu. Buru maredi. Alai Roma dong anak muse dianggo mau ni sigare tokan. Angur. Aku ngabalai. Isa mau muse. Tang buhay lang mati ala ni sigaret. Tuhuri kan. Tang mati jol mala ni sigaret ala ni sahid do kan. Dosa dia mah nakat si roham. Jadi dia mu namin mula may mana tu bagas ni among na jala manol soli sudia ka pangalahona di dokma among nunga mardosa au tu debata jala nunga mardosa au tu ho. Ninna ma. Alai Daudu pe imana nunga ditomu-tomu among na. Ia dung jupang di do imana tanai alai dap dangi nariko dia mana na peting nung ngamula ki mana di sol soli berarti nung ngamanol soli mana di haul jala di umama yes ni rohani amungna majalo doh majakkon ibana. Lamatan na di siya manginang dan dibilangi debata sedia godang dosana. Dan dia hitungi na peting nunga mu baruhana nunga roi mana manobot debata salpu masudi akadusai Roma rohana baru. Amin. Kusong di tong menang. Mulo nunga rohi tu debata madapot Tuhan ikon rohana yes rohana baru. Nang be mulak betu pardosaun tadi ko masalut na dusay unang bedingo-tingo akan ang salpo dangi taring mana taring salpo mana salpo Roma hay baruon nakola di baru songoni ate lana mula ba kan kola di baru do nang salpo taon na buruki o mahu Jesus o mahu puji tu akina alai duk salpo ta baru masuk dung salpo tahun na buruk masuk tu tahun na baru mulak muse tulaun na so di halomo de bata dak soni atung dak kola di borngini marsise sadusa dengi do manginang ya somalan halak batak memang perlu do tiruon ka ulaun persauran alai unang persauran marsise sadusa hola ditiki malam taba udah babung masa taukan
Mulai di barat tuh mana sumeri dia manginang, dang taranggo bibauni kan. Ungu masa tahun, disipa-sipa ni natai, masape makanati mana. Dung di malam tebaru, songono doho, odo salamin na itong matay. Dibilang, gudang may, ina matay. Baru pa yung kumanesa ini. Muse, amatay, dibilang sudah kesalahan ni natin ba? Atong padaw-daw mahita gawin na muse. Masalah kan? Karena ya ada songoni kan. Saya sering marbeda matodok inaton. Kalian gua matonnya saya dipalapok 2 tete nak. Songono meh inamate. Surat tom masuguni roham. Bisa ada surat. Aku pe surat tom masuguni rohku tuh. Songoni mesti sebalik nak. Ahalo moni rohku tuh ina. Roinaton. Isurok matung deh. Masih gejeng mon na dia sugun ni rohana tu amat mengenai amat ton. Bamba tu amplop, roh amat ton. Bamba musi tu amplop. Bertukar makan. Bersih jahama. Jahama ton masih gudang hasalan ni mana meredup purinat ton. Tapi mana amat ton nanggo sakali mak pedang arong di bayi mana ngah. Ay bahasa na nga rong beko nang ko sa dabi hasalak ko naman tao. Ay siya na julo nga hulo tuho. Jalay do jajik ko tuho. Holong doro aku mamereko. Nabuhape pangalahom. Holong doro aku maradupoko. Dia menikah bukan karena ada apanya tapi karena apa? Adanya. Dia mampu menerima istri yang dia kasihi apapun keberadaannya. Dia seseorang istri juga harus seperti itu. Mampu menerima suaminya apa adanya. Sehingga itu yang akan membuat perjalanan kehidupan ini damai sejahtera. Dia mu manami na hinaulungan. Haul lamanging amat taima ya nakonna disuruh ma akka na tinggal di jabu na makubasi buat baju na dumenggan pakai hos sepatu na bagak buat cicin dungi takut biru-biru nomok moki asa marlas ni roha ita ay nungga mula ya nakokku nang mate gabe mulak mangu idu hatan ada nang mate mulak mangulu labatan nadak mate par dagingon alay mate par todion na gabe mangulu por setu de bata idon na pinarsita ni de bata sada pe parmula ni parjahati maribu-riu par di surgo majalo do majakon idu manginang alay molok ka partigori ngahot imana di lebung ni de bata alay asing musedo halak na patigorho diri na soon halak parise nang siboto surat nakaning. Alay dung marpestai nasida marpestai Roma anak siya anak gani. Bah, ayahan na masa. Ninna. Bah, adang boto ho. Nung ngamula ang game na law maridang-hidangi na pasudahon arta ni nato rasmi. Jala do kumula imana itor di tomo-tomo amung mudo. Itor di leo do pakaian na bagak, di leo do sepatu na denggan, di bayat cicit tangan na, di takuk lomok-lomok na bagak na denggan ini. Tiba nih. Nah. Dangole mana masuk. Babu amang tu natorasna Roma natorasna. Beta mana masuk maho. Daw. Mabasay liling aw rap dohoto nanggo sada habing pedangarong di siyato marlas ni roha do akado ngakkunin. Dia mua manami na hinaulungan. Omma gobaran ni nanido ni Tuhan Yesus nakaning halak parisi do si boto.
si boto surat nakaling napa tigor ho dirina dia dopan ni amungna. Dina roang gina madok tu imana tu amongna leom mabarbagian aku among ninna danganong nang musak kababa pe padohan ni anak siya hanong di pasido ngading gen ngato hoy la mau pita hoy malah hidup mungkin di bagasan rohana asa dia wartani bapak tay sudi. Dangolo paingoton, dangolo mangorai ipasop puno songoni. Jala dianggapi mana do dirina gabe halak na gajian di tonga di bagas ni amung na. Padahal ngai do amung na nakaning ayar tando sude. Lomom do sa di hari naing bainom mu pesta naing siatom mu sisiaton naing pakyaw mu akas pakyaw artam don. Alay dang dianggap imana dirina gabe anak ni amungna gabe songon halak nagajiad do dianggap imana dirina roamungna ala dianggap imana dirina songon halak amung dai pedang itu giudah dang dijo yang hahanai anak konna si hanon tujuma tapi gudang duakka perkarijuna kan aturan kan kon suronayan alapamu anakku syahan ainang marpestahi tak ala dang didok soni kan kenapa ala takang dorohana maradop pun anggina maradop pun natorasna saya dialo do natorasna baru musim memang esuk kumba perkara joni amongna didok mak tohor memang na didok nai alai pa tohu ngamula angkin na magoi alai dung mula kimana ai tor di haul do itor di suruh do hari mangalului abi na dumenggan itor di suruh do hari mangalului sipatu na bagak do hot cicin jala disuruh membuat biru-biru nalo makin. Lamu gor-gor mati hati-hati. Naruhana. Itu dia, saudara. Tubuh malate di bagasar rohana arang tohobeon ninna. Gimana paling sebenarnya perlu tetanggali sian rohan hita na umporsea tu de bata apalagi molonong terpasu-pasu di Tuhan dauma akka elat teal late dot hosomi jadi dia mua manamin nahulongan sebenarnya dua sa parupamano dangarong si tiruan dangi don wai baik siap pudan nang pesi siaha alai mauliate do pedo honon songon na do nihatan di bata di sol-soli siap pudani do pe pangalahona na dau setuhani gabe mulak manopot di bata alai molo anak syahani dianggap do dirina partigor akhirnya gabe dang terpasu-pasu dang daruli pasu-pasu mana sian amungna sian so kita molo tangga do dirita songo si boto surat manang na halak parisi tang partoha pite di hara jauni de bata nang pesai rapita siganu tikki ro merminggu masuk tu akka punguan-punguan manghuton akka ulan parsauran alai molo roha si boto surat doa dong di rohatta pikiran ni halak parisi doa dong di pikiratta jadi mahita songon anak si anak kaning
Tengi doa manginang. Lana dong lu songoni halak. Ro tu gereja holan na mangalului salaan. Sadi hari salah pedide, sadi hari salah situai marageda, sadi hari salah akka ibu-ibu meredde. Olah kasalado na dilului ro merminggu. Dang mangalului parsaora doh de bata. Ade. Tak teruli pasu-pasu mana. Akhirnya gabedang partohap imana ni harajaon ni debata. Habe sigan minggu ro merminggu. Malah along dupe ruas nami asal merminggu selalu mersasak jalan hudul di julu. Setiap binang dah kamu dah. Selalu merminggu ikut hudul di julu. Alai dicatat di mana mak? Oh amat tasian salah tikin maragenda. Songononin. Alat dapat dita peol dasinan icahat amai ahalapatan di mana i mahataon na mulo marpungu-pungu sedo akadonganda setiap hari mah adong berita terkini sayang sekali kedatangan dia ke rumah Tuhan bukan menyembah Tuhan menyerahkan hidupnya tetapi untuk melihat hal-hal yang tidak bagus. Arong lo muse songoni, rotu gereja. Saya mulu di buletito dang di babua besude kan. Mulu di piga-piga gereja di surat doy. Pilihan nasaon, hamulateo nasaon, perpuluhan nasaon, gudang lo di gereja kan. Saya sebulan di bayar pengeluaran. Ibereng gimana macam catatan nol dah. Buletin nol. Iba pungu-pungu sudah buletin. Ngekon na sok kepeng, tu dia di bayar nak kabar majelisi. Tu dia do yang langi di bayar gereja. I maulon. Tidak jadi berkat. Boleh sih memberikan masukan-masukan, tapi kalau kita terfokus untuk hal-hal yang tidak berguna seperti itu menjauhkan damai sejahtera. Unang Allah hamu songon halak parisi do si boto surat nekani. Hati amang ina. Jadi memang partigor na mangului akka hatani debata. Jalo mulut itu kamu pelo mamuna mangulahon akan aso di halomon rohani debata alai mulak mahamu. Iko kamu dona mulak. Dang dapat tonon itu hani. Ikon hamu bon ni rohatta do. Alani dihamu wa manamina namina hinaulongan. Allah adalah Allah pengasih dan penyayang. Ai para si roha do debata. Dang didok ikut jol mana songonod do boy rotuau ninna. Dang didok ikon saudi do kesalahan na saboy rotuau ninna. Bo hape pangalahota bo hape pardosota molo hita Roma no petuhani na jalon na jakonon na do hita gabe anakon. Jadi benar hidup Tuhan Yesus di Yohanes 1 ayat 10 itu. Semua yang menerimanya diberinya kuasa menjadi anak-anak Allah. Menjadi takolan ninna. Gabe anak ni debata. Ale dukko gabe anak ni debata hamu. Ulahumma akka napinatikonna. Gitu didok. Yohanes 10 ayat 15 molo naholong dorohamu na tuau radoti hamu ma akapatik kunina. Kalau engkau mengasihi aku, lakukanlah perintah-perintahku. Oleh karena itu Bapak Saudara, mari Allah itu pengasih dan penyayang, panjang sabar dan mau mengampuni segala dosa kita. Maka datanglah menghadap Dia, rendahkan hati di hadirat Tuhan, dan Tuhan akan mengampuni dosamu seberapa banyak pun itu. Tuhan akan menjadi Allah yang memberikan engkau damai sejahtera, yang memberikan engkau berkat jasmani dan berkat rohani.
unang di parsita rohamu lo dauhu setuani teruli damelas ni roha terpasu-pasu. Hanya sesaat itu hanya tipuan atau istilahnya seperti metaforgada. Hanya indah sesaat tapi setelah itu lewat. Tapi dalam Tuhan ada sukacita, ada damai sejahtera, ada ketenangan jiwa. Amin. Ya kita mau lihat di wali Tuhan di salah hatam nang di matol haso di tongani pungwan nami. Lopokum hatami bae maka bisulu di dalam nami naladit. Bae maka bisulu di dalam nami nakulab jalatukko di dalam nami naladit. Dia behami mangalak ka Tuhan, saya totong ditugu-tugu turdimi. Asi maram kami, jaloma tangyang nami, naubasat kami, ibagasan guar ya anak Tuhan Yesus. Amin. Asarim may tasalu na jongjong. Diduk hatani debata. Alay patut do pamasaon las ni rohang dot pariay riaon ay nang mati do ang kimon gabi mangulu jala nang mago do ibana gabi cupang tapuji debata. Mulang mahamu tupar ngulun muna ulahon mahata ni debata jaloma pasu-pasuna. Saya di pasu-pasu jala diramuti Tuhan debata mahu. Disurdakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala di pasaurkon ma damena tutondim. Amin. Hudul mamu, bertanya kita di bagasan ratabe. Shalom, oras madita saluk nak.